Nuam ei ziahziah. A masa pen in ah, Pasian tungah lungdam ko masa ing. A nihna ah, hun hong pia Sia Paupi le pawlpite tungah lungdam hong ko ing. Indiate mipil khat in ah, ka mai lian ah, amau Pasian a gen nan cin, Pasian le ka siapa hong dingkhawm leh kua nohset masa ding ka hiam a cih tekteh, siapa ka nohset masa ding hi ci ei ve. Ka siapa om kei leh Pasian thei lo ding ka hih manin a cih dan in ah tuni in ah, a diakdiak in ah Christmas ni hi in ah kum khat a khat vei bek i bawl, siapa in ah hong piak teh thu zong na nget mahmah hi ding in ah om ing. Kei thungetna hi zaw ding hiam, amah kiniamkhiatna hi zaw ding hiam maw taw. Kei bang tuni kekkek in ah hun ngah teh lamdang kisa in ah zong minthang lo khol lo kei bang maw. Hong kithei khol lo in ah, na ute cih khawng hong kipat ciang kithei mialmial pan hi in ah, in hun kipiak teh angtang mahmah in kei zong hong tai pah saisai in ah, tuni in zong den bang zong lamdang ka sak khat pen khua dam mahmah in ah, i khua ul dektak maw ka hi maw, US pen a thupit dan pen. Lawmte in ah US kumpite in ah sep pen tabau ah san cin vive hi in ah, a vot le la lumsak, a lum le la votsak cin maw. In tuni in ah ka puan bang silh tentan kei in ah hih a tunga teng bel lawmte khat in leisak in hih nuai a bang pen zan a siate innkuan tawh ka vak uh leh an ne ding ci in ah vakvak in lawmte shopping zui ni ka cih leh na deih bangbang teel in ci mawk in ah nih la ci in ah ken khat bek la hi lai ka hi ve. Ci dan hi in ah kei a bel, ka lungdam mahmah cih tua masa in gen nuam masa ing ei. Tua ciangin ah chairman pa zong hong ciak suak het lo in ah tomsak leklek in ah, khatvei Sia Do Khup in ah hun a zat leh a chairman pa tam gen lo mahmah ahih ciangah, themkhat chairman pa sang sau zaw deuh kong zat kei leh a na hoih lo mahmah a ci dan. Tua dan hong bang kei in ah tua nuam ing cih tua hong gen nuam hi ing ei. In bang panin a pan zen ding hiam cih leh lungdam in ah, tuni lungdam bawl, Christmas pen ei pau a lungdam bawl hi mawk in ah nasia mahmah. Khatvei in zong themkhat lep kha ing in ah, lungdam bawl i cih pen ei Zomite kampau pen ngaih zungzung ei guai. Lungdam i cih ciang i lungtang pan a pai in ah, Kawlte in ah wanta de ci mawk a, gilpi pan a pai hi mawk in mate. Tua ciang lungdam mate, cia ken bel a definition khat ka koih in ah lungdam mate, lungdam bawl, BAWL bawl. A W pen wanta ci nawn kei in ah lungdam ci ta ni ci ni, Christmas i a khiatna maw. Amen. Tua khit takteh, Sia Thawng No hi pau khat tha ka ngah khat om e. Home cell a cih khawng na selsel nawn kei un la na pai un a cih bangin mate. Home cell khawng na paipai un la. Tua khit takteh, Halleluiah cih khat zong khatvei teh lungsim takpi tawh cih ding kisam hi ei. Ko khatvei Tonzang ah a pawlpi min gen kei ni a, gospel pai in ah sawt ta e, tuma kum 20 lai. A pawlpi upate ei ate bang lo mawk in ah Halleluiah cih khawng pen a ut pha lo khat nam in ah, chairman te in ah Halleluiah sagih vei ci ni a cih leh aman na ci lo in ah, khat nih thum a cih ciang simkhial, min sagih a cih ciang aman khatvei tuan khat leh aman bang kimawk hiam cih, kulsak kei sing, kulsak kei sing na ci ciang a, a tawpna ama bek hong kiza lanlan e, hong au peuhmah in ah. Halleluiah, dam zo a ci long, dam zo ci pah ding, um pah ding la ni in ah dam pah ding le lai ve maw taw. In tua ahih manin ah tuate en ding kha le. Kei a bel bang baih ci teh ta zong in ah, i hun zong i gilong vah lo le zong maw taw, i mut suak baih. Ahih teh lah a tom lo lo, lah a sau lo lo khat hong hanciam ning in. Lawmte cih dan leh ken bel nai khat sang a sau zaw bel hong zat sawm het kei ning in. A zenzen in hong sau zawk leh kei nawn lo in ah ka sungah pai ding hi ci-in na ciaptehsak un. In ah i nuntakna ah Mangte in ah bang tawh ci hiam cih leh the scoreboard ci in ah, kimawlna khat peuhpeuh om takteh maw taw, tua computer scoreboard in ah ciamteh ve. Bangzah man khin, bangzah kisam lai. Nai khat ding ahih leh nai lang man khin ta. Ahih kei leh goal bangzah tuen khin maw taw cih khawng tua scoreboard in ah ciamteh hi ci ve. Tua pen, i nuntakna tawh teuhteh the current reality of our life ci ve maw. Tua i nuntakna sungah zong a nungta tawntung ding hi lo mawk in ah, gentehna in ah kum 40, kum 60 bang i nuntak leh kum 80 bang hi ding le zong, tua a nuntak in ka hih teh ka sepsa bangzah om lai, Topa hong sawl. Ka sep lai ding bang teng uh hiam ci-a i kisit zel ding pen thupi tuak ahi ve. Tua man tuni in ah i nuntakna bang ciang sem khin a, bang ciang zo hiam cih. Topa Jesu mahmah in zong ka zo zo hi na ci in ah, Paul in zong maw taw ka zo khin hi ci in ah ci ngam ahih teh, tuni in ah eite in i sumbawlna, i Pasian nasepna ah, i sangkahna ah koi ciang zo khin a, koi ciang kisam lai hiam cih khatvei teh i kisit ding nakpi takin ah thupi ding hi cih tua a masa in ah hong gen nuam masa ing. In tuate thupi hong sa ing hiah, Columbus ah hong tung ngei lo in ah, zan nitak a kipan, home cell a kipan hong kihel in ah, mun dang ka paite pen vakna tawh ni thum pian e. Vakpih ding zong tam, ahih kei leh muetna ding zong tam, hi tak a pen inn ah ko ho lim thei mahmah maw taw. In sianu lah a na tei mahmah khat in ah ka zi mah na bang ci ni maw. In ah nektui bawl khawng siam, mo bawl khawng siam in kisiang sitset maw taw, hih ci zaw deuh leh ci om lo. Siapa tawh lah thu kikum tangtang in ah nuamsa in koimah pai ding zong ngaihsun lo hi mai. In nuam cita nuam in ka tua tawh leh kal khat hong pha ziau ding na hi in ah ken ni nih khawng a pha pan ka sak leh nop a cia nuam hi mai maw taw. Tuaite taka zong kong etteh a hiang ka lungnop loh khat om vaw. I siapa i kei le pawlpi upaten na biakinn uh ah hih ZCC Columbus ah a mel hoih tata bek teel neu tam ci veng aw. A nungakte le tangvalte gen vet lo maw taw, nupite bang peuhmah hong din takte bel, papite bang bel maw taw, kam cip thei nawn lo phial hi in ah. Tua sang bang hong hoih zaw lai leute bel lauhuai phial ding hi in ah. In zan nitak a na hih ziau maw te, na khuaisente khawng uh pen khantoh nading vive maw. In tua ka hong en len in ah, hih bang a siapa zong siamsa ing. Tua ciang hih bang siapa na neih man zong hoihsa ing. Cia worship team te zong na sia maw taw. In hiah ciamnuih khawng hat tek pian hi ceite khawng a ciakciak le lai tam ka cih leh, a bass khawng maw taw, lead khawng hiah keyboard khawng a hih thei vive in a mi mawkmawk om lo mawk in ah. Kei bang bel den Pasian thu hi kei le bang, bang ci dia a mai zum giugiau pian kai ve. Tua takte thupi ing sa ing ciamnuih lon maw, na sia mahmah uh teh. Tuaite mundang a bel themcik khat mi za a val lo zong pen pawlpi ka pahpah man a hih theih lai teng in ah biakinn hong tat kei le zong hih sang gualzaw na lei un la. Mate pawl ka zangzang cihte pawl deih kei leute tua hong thum nuam ngeungau ing. I lasak dan Tedim lapi sung lam le hong thum ngen ngut ing a ci dan maw. Lungkim lo in ah pawl khawng phuan ziauziau, guitar khat om in ah hih ziauziau cihte pawl na hanciam kei un la mate. Na lungsim aw bang ci ding hia, na hanciam tentan un cih tua gen nuam ang ei. In tua hi takte tu-in ah lungdam bawl ci-in ah Christmas ci-in ah zan zong siapa tawh kikum in ah hih American lamte, nitumna lamte na bang zang, bangin zang mawk uh hiam cih leh innkuan kimuhkhopna na zang mawk uh ei ve. In ka za khat a ban leh pen hih Las Vegas khawng a pai in ah maw taw, ka kimawl kei in ah casino khawng innkuan a hun zang, a thungen kei cih zong i khol lo in ah tua khat zong a poimah en biakinn ah ei Zomite in maw taw hih bang a i zat ziahziah pen manpha mahmah in ah na zom un. Sawtpi na mu zo in ah American tan dan hi ei ci-in ah maw taw na uh kei un la hih i ngeina hoih Pasian thu tawh kituak pen na zom mahmah un cih tua thang pia nuam sawnsawn ing. In pawlkhatte in ah Christmas pen maw taw aksi in ah nang in ah cin Santa Claus khawng in ah hih singteh teng tawh hi in ah mi tampi in ah bang tawh kibang hiam cih leh en Mangte pau leh sign ci-in ah inn khat i tun nading in ah tua sign a kimu tua ciang bek tawh khawl kha mawk hi ve. I muh taktak ding pen a Jesu hi in ah ei pen tua hong kipia maw taw a na teng tawh a na lamdang teng tawh i khawl khak mawk leh a Jesu taktak tawh i kimuh ding a thupi hi in ah na lamdang a piang khempeuh zong Topa gumpa le honpa i theih nading thu hi in ah tuni in ah a kimu thei nate tawh buai zaw lo in ah a Jesu mahmah tawh a mimal kim a kimu ding in ah mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciang ah ken bel hun tom lo luai lo hun khat sung in ah nam tampi tak hong gen ding ka hih manin ah hiah Lai Siangtho sang kah ten thei ni in ah hun zat dan pen nam tampi om hi ci, expository preaching cih khawng zong, textual cih khawng zong maw taw topical cih khawng hiah om in ah ci-in Mangte khat man zong hatah pian a gen in ken bel tua no i a Greek te bangte thei keng in ah suppository preaching bel thei ing ci bilbel ahi ve. Ummawh sansat a thugen. Rak ei mi khat in ah Sia Thuam in bang gen hiam cih leh ei mi sungah hun zat dan nam thum om ci. Pawlkhatte pen Halleluiah sagih vei ci lo in ah hun zat man thei lo ci. Pawlkhatte le Greek ah tua, Hebrew ah tua, American kumpite tua cih khat gen lo in hun zat man thei lo ci. Pawlkhatte le tu-in ah a chiat khatna, chiat nihna, 5 pan 10 ciang bang lo in ah man thei lo hi ci. Kei a leuleu pen bel bang hiam cih leh tun an sai pai takte buffet khawng hoih sa mahmah viang maw. Kei pen buffet sermon hong hi de ve. Khat ta na nek, topic khat na nek theih kei hong a khat lim veve ding. Tuate tuni in ah limtakin na ngai lecin yang limtak a ngai in ah ihmut suak lian bel na ngai kei un la maw. In khat bel hong thum nuam ing. Ka hun zat laitakin ah hehpihna tawh mit sisa na thu ngetsak kei un cih tua kithum nuam a sa hang. In tua khat in cin ah Lai Siangtho siamte na gen uh teh lau kei in cih pen Lai Siangtho sungah mate kammal pen 360 val bang om hi ci. Tua takte tuni in ah lau thei maw, tu-in ah sawt lua kum thak hong pai ding. Kum thakte bang ka ci tam, ka nasep bang a ci tam maw taw. Ka zi ahih kei leh ka lawmnu peuh in taisan tam ci ahih kei leh zi ka nei tam cih khawng maw taw. I theih loh khat i mailam hun pen kilau ahi ve. Tua takte tuni in ah a tawm pen Pasian in ni khat in khatvei lau ken ciang hopih khin ahih teh lau loh ding hi pai. Amen. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia sa hen. A zong a telsiam ding bel hong tamzat het kei ning in ah lawmte khat in a telsiam ding thupha hong pia na cih leh a nunglam a tangvalte in nang zong a gensiam ding Topa'n thupha hong pia in cih kik khawng in Zomite pil dan pen maw taw hi kiaukiau thei in ah. In tuni in ah a masa penpen in ah, Topa Jesu leitung hong paina hang pen eite tawh hong omkhawm ding ahi ve. Amen. Den in ah sim khin hiam. Emmanuel a khiatna in ah eite tawh Pasian omkhawm a cinopna hi ci ve. A hang tampite lakah, Satan i kha gilote nasepna a susia dingin hong pai zong tua zong a nam khat hi tampite lakah ei tawh hong omkhawm ding hong pai Pasian ahi lam tuni in phawk ding hi hang. Tua tuni in ah kei Christmas message pen Pasian ompihna cih tua bulphuh in ah hong gen nuam sa ing. Tua ma deuh in ah themkhat kigen cianna khat i neih kei leh kei pen unau kua bang ka phak na lak uh a neu pen in ah ahi zong Pasian hehpihna tawh ci ding hiam, mi in a u pen hong sa. Tuni ciang dong mang kidongdong in ah nang Sia Do Kham le Sia Vum Langte u hi ve cin maw hong ci ngaungau in ah. Nidang bel kei zong ka heh suak sim pian e. Bang hi kei hiam ci in ah, inn ah a neu pen a pualam pai leng a u pen hi den kei ci. Hong khatvei antang liang a thu ngen. Topa bang hiam? Ka mel mahmah zong menta mel lua ka hiam ci khat maw. Topa nong hopih, ka ciam ni hong hopih. Khasia nawn ken. Nang pen na omzia, mate, na pauzia pen note sangin ah picin vai zaw man tua hi hong ci hi ve. Amen. Tua ciang heh nawn lo hi lele. Maw, tua ciang a tua hi kei le kigim mahmah ding ven tuni dong mang kidongdong lai e. Ci dan hi na, na pen a hoih lama zang thei ding. Tua hi teh, den bang, nupi model te na hong limet pian mawk cin tangval lai hong sak kha mawk leu cin pawlte ban lawm na ngai na hiam cih khawng e. Om kha dei teh kei pen zi nei khin, mate, zi khat nei, tanu khat zong nei. In, calendar, tua cawlngia kei bel sam ken kei a zong hi kei na lawmte ka zuaksak in. Tam zong pua zo keng e, 40 khawng hi na hiah. Khangnote nong zuaksak in cin. A deihna mu leh ka tanu zong tua takah om in. Ei mi pen mi et dan khawng a siam lo pawlkhatte na ka lai, ka tanu en in ah. Hoih tak kei maw na tanu, a nu le pa hoih lamin hong sun ei, ci ai ve. Hang a pil pian a, a et dan a siam a mitpil ten, a pa sun in hoih ei, hong ci ai ve. Tua hi teh, nop keu leh, ka innkuan man lahsak dih ve le mate, sanggam den a. Innkuan man kilah kei leh. Hih pa na zuau gengen hiam hong ci mawk leu cin, tua khit tak teh, thugen i pat kei leh maw. Ka tanu zong hi takang pai na tua hi hong bang khem sung in ah i hun pa mai ta maw. In Pasian in pen hong sapna a tuamtuam nei in ah. Kei pen min hi sia nang bang vai ang pai ni hiam cih zong dotna tuang zel ing. Kei pen sigal ding ang pai hi zen ing ei. Tua ciang tutung hong pai pan hi lo na Pasian hehpihna tawh 1993 kum pan 97 ciang Oral Roberts University ah church music maw tawh, MN church music a sin a om hi na. Tuate ciah in ah vai tuamtuam tawh pai thei pak lo in ah kum 20 bang phak khit teh hong pai kik. In lamdang tua lai nai khawng a zong ei mi tam nai ken te maw. In Tulsa bang a zong mi a tul a sim namtai na. In ka ngaihsutsut teh Pasian hoihna pen Roma a lian 8 a neu 28na ah Pasian in na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. A cih pen kei a ding ah teci ka pan nading tampi tak om hi. Themcik a dong gen ding ah, 1900, hi lo, 2013 kum in ah U Kham in ah, Sia Do Kham in ah hong nusia vat hi. Tua hong nutsiat laitakin ah ka zi pen, taisung damlohna tawh zato ah operation a om laitak ahi ve. Tua hi na, tua tawh hong bei lo, 2014 kum teh ka upi nu in ah hong nusia leuleu, Kawlpi pan, a nana mah hi. Tua teng bei lo leu na, 2015 maw nungkum in ah kei tungah deuh, ka u Vum Nang tawh kikal vawh, ka unu khat mah in ah, cancer a khuak ah tung ahih manin ah hong nusia leuleu, Zangkong panin ah puato, ambulance tawh maw tawh, ambulance gei a sipuak maw tawh, Zangkong pan a luang gei khat a tutto zong nuam khol kei. Tua khit tak teh tukum ciang a, Sia Do Kham maw tawh, U Kham i tanu Mary Kham in ah pasal nei, Mangkangte khat in ah midik mahmah khat. Tua hong nei na tua mopawi ding ah ka u Vum Nangte nupa le ka tanu Esa Tawi Lian a kisam in ah visa zong ngah. Mopawi pen Sani ni a man in ah, ka upi pa in ah Sunday zingsang a hong nusia leuleu. Mi tampi in ah lamdang sa hi, ka la sa hi. Mopawi le misi kituak ci hi ve. Ken Topa hoih hi ci a khut tum zialzial khawng ken a bata ci lo hi ngei. Ken Topa hoih luate ci kai ve. Bang hang, mopawi ma deuh hi leh lem het lo ding. Mopawi laitak hi zong nuam lo ding ve. Mopawi tuni man sitset a zing ciang a ka u nuntak nang laksak Topa ci-in ka u sih lungdam kai luang, lungdam ko kai ve. A hoih lam a muh theih nai cih tua bang hi. Amen. Tua bang tuni in ah Pasian in ah gospel pai ding ang pai masa lo, leitung lam panin ah siang ngen leng. Nang Pasian gelsak in ah tuni in ah, bangci ding hia. Hih tengah, Sia Kham No mah tawh gelsak in ah, mi in ah kha li li bang, a gel, maw taw, gospel pai pen kei a dingin ah ka gel tawm in ah hun hong kipia ziahziah ka muh takteh kei hi het lo in ah nam khat khat ah Pasian, tua ciah i ute i vang, tua ciah kei mahmah nong itna uh tawh ahih manin ah angtang ing cih tua hong gen nuam ngaungau ing. Kha leh in lawmte nong khoihkhoih uh leh ngai in ah. Hih pen ka tanu Cing Tawi Lian hi in ah, amah pen hong gen pak leng ko 98 kum a kiteng in ah, tua kum bei kuan ma Japan a pai ka hi uh a, short term missionary ah U Kham hong hihsakna mah tawh kum khat visa ngai in ah, kum khat a cin ma deuh a Philippines ah U Kham in ah professor hong septeh tua ta pai hi ung. Tua Japan a kam lam cem ci khat lawmnun, nau kha khat kha nih khawng pha pan ko thei lo ta ci lai cia. Philippines hong suak. Philippines te zong ei mah bang in ah ciamnuih hate. Peter hong ci zen ahi maw. Your daughter is very beautiful. Born in the Philippines hong ci ve. No, no, no ci kai ve. Made in Japan, born in the Philippines ci kai ve. Tua mana hoih mahmah ve maw tanu pen. Na khempeuh pen made in Japan deih mawk hi ve ang. Maw taw. Tua mana hoih linlen in ah. Min bel a pa mah sun ci na hi. Nidang a kam na lui maw. Sawt dek ta in ah. A banban in hihsak inla, kong nga khawng a min cin hi zong, Grace biakinn ah nute ni khat hi, hi zong model hi na khat hi, hi zong tu laitak kam nau maw, ci caw ah. In. Tua teng hi phot in ah, tua PowerPoint pen hihsak ko leh. Vik ziahziah ni. 2004 in ah Manila panin ah Kawlpi ah ciah in ah. Tua hi takteh lawmte vei mahmah Zomi khangno vei ka hih manin ah. Thu khat ngaihsun in ah. Meeting khat sam ning in ah. Zomi khangnote a dingin ah hih RTC veng ah maw mi gilo thei mahmah e. Kawlte khawng pai nak le suang tawh deng ziahziah kilau kei hi in ah. Kei bel tua lak a pa keng in. In Kawl la khawng a sak leh vua. Hi phong ai ve, Pangpi veng, Phualpi vengte gitloh dan pen tum deuh tua ci nawn kei in. In tua le meeting khat sam ning in ah, na bat khatna, Zomi khangnote i khantoh nading, i kipawl theih nading, tua ciang ah pilna lamah, sumbawlna lamah cih. In ka theih teng sam in ah, gamdang ciah zong hon khat om. In ka nu ah an huan in ah, tua an vak. Tua le ka kiup uh le mi 23 khawng pha in ah, ka inn uh Galilee biakinn mai maw, Khanan Len, tu laitak ka vum nangte omna hi in ah. 2005, January kha 17 ni. Tua ka kiup uh le lawmten tha ngah lo kei in ah. Ka laisa hi, hih bang tawh meeting mansak kei ni in ah, a phuaisi khat in ah ding ni hong ci mawk uh. Tua na cih tak hun ah ka cih uh leh. Tua tak pan a ZYA. A tun bel ZYA, ZYO maw taw. A O bel organization bel gol luai in ah A in association khel kik ning cin. Tua zong Pasian hehpihna tawh kangtan mahmah khat maw taw. In tuni dong in ah kum 10 cing khin in ah sisan zong a thawl tu la kihawm khin. Maw taw, misi kiphong, accident teng lawmte in ah na hi in ah. Tuate kei 2008 in ah Zangkung piangsuk in ah. Ahi zong in ah lawmte in no Zang Kawlpi ah zong no patsa pen i ban cin kei tua bang a founder le min deih hi lo ka hih manin ah. Tawpnate Sia Lianpi Tang Lungtupte pawl in ah. Zangkung zong phuan ni cin ah Sia Note, Sia Do Suan Mungte mah tawh kipawlkhawm in ah. Lawmte tangval deuhte ka cih leh nangmah in hong hih phot in cin kum nih kei ZYA president, Zangkung ka sep laitak hi cih tua themkhat hong kipulak nuam ing. In, tua ka sep laitak banah tu kum pen ka ung si kei leh tua Graham tapa maw, Franklin Graham ten ah, Love Joy Peace Festival ci in ah Zangkung ah hong neih sawm. Tuate Pasian hehpihna tawh Doctor Vumpi le kei ei mi sungah kihel kha in ah training pia kawikawi mah biakinn tuamtuam ah. In tua sungah, ka kihel khakna kei zong hi a crusade kihel nuam in ah ka ciah kik sawm le ka letmat hong lem lo in ah tu na tam suak in ah tua tawh kisai tentan ka piak uh maw phalna tawh permission ngai in ah tua kei a training na khat ka hih manin ah tua themkhat a masa na kikum ni leh. In ah Billy Graham ten ah a kipat uh teh thu, crusade kipat bang hiam cih leh thungetna, kiginkholhna tua ciang ah thumanna ci ve. Billy Graham kiangah thu kidong in ah nang kum 60 sung bang tun ah na minsiatna zong om lo a, sum tampi zok zek cin ah zong in ah na min phat theihna pen bang teng hiam a cih leh kei pen, a sang mun ka tung ngei kei, ka kiat nading mun om lo hi ci. Ka gualzawhna thu pen thungetna bek mah hi a ci ve. Amen. Tua hi tak ciangin ah kiginkholhna ci. Tua ciang ah thumanna ci in ah tua thumanna den lam ta gen kik ni in ah, a nuai ah maw? A pang ah maw? Kiginkholhna pen crusade khat a bawl tak uh teh, za ah 45 pen thupi hi ci ve. Tua ciang a pawi taktak pen za 10 khawng bek hi ci. Tua teh pawi khit tak teh follow up ci in ah gupkhiatna bang a ngah leh tua teng tun ah a kibawl ziahziah maw? In tua hi ci mawk ahi ve. Ei a tawh kilehbulh e. Tua ahih manin ah amau kum khat sung bang hong kigingkhol uh in ah Zangkung a ngeina mu leh Sin mai ah U Tin Mawng Thente biakinn gei ah lungcin taih khat, thum mi khat in ah kawm in ah tua pen, business te a kawmsak hi leh kha khat pen dollar 10,000 ci ve a kawm man. Kawlgam in sam na theihsa uh. Tua pen a mawkna thum mi khat in a kawm hi. Kawlgam ah zong mi mate kizawng lo lo hi. U Tian Mawng Thawnte bekbek in ah teng 2000 bang a sum tanga pia hi ve. Amau bekin sponsor kei hi lo in ah. Cin ka cihnopna, deihtak a kum khat sung bang kigilkhawl dikdek sum tampi tak bei. In tua a pawi sung pen, mataw, tomno khat sung a yang in ah, mi pen tua ban a kigin ah, a pawi a man khit teh ong i bang a nusia hi lo, mate. Hi ta follow up cin tua teng training kipia ngenge hi cih tua, tem khat ong gen nuam ing. In tua sungah, course li hi in ah, The Effective Christian Life ci in ah, bang ci ding ia, i lawhcin theih nading ci ni, mataw i pau in ah, Khristian nuntakna, Khristian hi pong in ah, nungta maimai ciang bek kita mai ve. Thu zong ngen mel lo, biakinn bel paipai sam, sawm khat zong pia mel lo mataw, a kua sia, a kua sia mah ci zong tel mel lo in ah, sih ngakna le la biakinn a pai khawng ki-om mai ve. Zangkung bang a pen, tua pawlpite in, a sihte bus tua zah pian ci in ah, a tawpna bang gen hiam cih leh, piangthak mel lo hi ciang a, kei bel ka pawlpi in, vantung gam hong tun zo kei zong, zivui ciang bel hong tun zo vak, a ci khawng om zen ahi ve maw. Tua bang ciang nuntakna tawh hi lo ding, i nuntakna, mataw, thih yau taka, mataw, effective taka i nuntak nading thupi man tua themkhat, tuate lakah a tomkim takin ah gen nuam ang. Tua teng i nuntak theih nadingin ah, hih nam nih themkhat gen nuam ang. Grasping God's Word ci in ah, mate. Mangpau siamte zong thei lo in ah, Pasian kammal letcipna ci ahi ve. Tuate nihna, Pasian khut letcipna, tuate gel themcik khat gen nuam ang. In bangzah ta na thupi hiam cih leh, hih bel dam in a ci mai ning maw. In hih a veilam khut tawh hong lak in ah, bang teng gen uh hiam cih leh, Pasian kammal i letcip nadingin ah, zakna pen za ah 10 bek thupi hi ci ahi ve. In a vekin ang, en san koih bet ning in ah. Zakna. Roma sungah gen ahi ve maw. Upna i cih pen zakna pan kipan hi ci ahi ve. Tun ka ngaihsutsut teh hiah gam sung gam puah i Zomite za ah 90 val Khristian hi napi in ah, bang hangin ah a picing, mataw kum 100 bang bawl khin ta ve, Khup Topa teng pai zawh. Bang hangin a picing thei lo hiam cih ka et takteh, Sia Khoi Lam bang ci hiam cih leh, Zomite i Khristian nuntakna pen entertainment, gualnopsakna bek hi ci ahi ve. Tua ahih man hih suan cing leh ei zakna bek tawh nuntak sawm. Thugen siam khat hong pai leh va delh, mataw delh kei. A thugen siamte ciahte mang zel. Tua pen bang hi mawk hiam cih leh, hih tak hih dinmun ciang bek khawl mawk hi ve. Zakna pen za ah 10 bek thupi hi ci ahi ve. Tuate Lai Siangtho sim mate, den bang thu su pe kei in ah hoih mahmah. I sim ciang pen bang hiam cih leh, za ah 25 bek thih zau hi ci ahi ve. Sim, a sim ciang. Tuate a thumna bang, study ci in ah, en cian mate. Gentehna in ah, Emmanuel Pasian a cih bang hiam cih mataw, laibu zong tampi om, a lai mahmah zong sim. Limtak i et ciang a, i theihna pen za ah 50 bang khang hi ci ahi ve. Tua tawh bei lo, bang ci lai, lot ngah, mataw, sang naupang Sunday school te bang lot ngahsak kei ve, tua pen za ah 100 thupi hi ci ahi ve. A lot ngah ciang bek hi lo in ah, bang ci lai ding a, meditate, lungngai ngai ding ci ahi ve. Tua i lot ngah khat pen lungngai ngai ding. Tua hi leh za ah 100 thupi hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah hih pen veilam khut tawh mataw, tagaih mekawk tua hiah in ah Pasian kammal letcipna ci in ah tua man na ciamteh uh hi. Mau i ban a thu a gen tak uh ciangin ah upmawh sansa da mataw, a gen hi lo in ah research mate deihtak a na bawl in ah kum 60 sung bang mi sia bawl ciang hih teng a suak kei manin ah, man mahmah dingin um hi. Tua ahih man tuni in ah hih tak a om Zomite aw, mataw, zakna ciang bek tawh lungkim kei ni. Lai Siangtho zong sim ding mai, a sim ciang bek tawh zong hi zo nai lo ahi ve. Hoih tak a en cian ding, tampi sim cih zong thupi khol lo hi. I sim sunsun, mataw lot ngah ding, lungngai ngai ding. Late khatna bang ci, mi nuamsa i cihna ah sun le zanin Topa thu a lungngai mi ahi ci ahi ve. Joshua a lian khatna sungah bang gen, hih thute pen sun tawh zanin ah ciamteh den in ci ahi ve maw. Joshua i gualzawhna pen bang hiam cih leh Pasian thu lungngaih ngaihna ahi ve. Tua ahih manin ah mi khempeuh a dingin ah hih mangvom mangkang hih teng pen langkhatna veilam khut tawh ciamteh hi. Sim i cih ciang zong maw, mawk sim dih lo ve, tawlsate in ah tangthu dan a sim ahi ve. Lai Siangtho pen tangthu dan a sim dih lo in ah, Mangte pau leh love letter ahi ve. Jesu in ah hong it lua mahmah, Pasian hong it lua mahmah ahih manin ah hong itna lai hong khak hi ve aw. Hih tak khangno tampi om den a zong i zawl lai kikhak khawng a nih khawng kidong kei ve maw. Kei bang ko lai email om nai lo mawk in ah, Sian Nun khatvei Saraih pan a lai hong khak zen ahi ve. Nuam lua kei zua sakam tul sam lai in ah, kap zel, nui zel hi zen ahi ve. Lum ding leh lukham nuai a koih hi zen vo. Sim ci ta sim. A tua zong a nasia lua zong hi kei lai ve aw. Tua ciang a maw lai sim takteh Jesu in ah Pasian hong itna lai i sim ding pen lawphuai mahmah hi ve. Tua danin na sim un. Amen. Ei mi pen Kei bang zong Kawlpau siam khol lon ciam nuih a ka gelh pong hanga tua laikhak khat ka cih teh ka nuihzak khat om ve aw. Ei mi khat in ah Kawl nungak khat ngai hi dong ahi ve. Tua pen ei pau a pen nang pen it tawp lo a kong it hi ngaih lo aw a ci nuam pen a Kawlpau theih sun tawh ngaih sunsun in ah နင့်ကို ချစ်တာ ဒီတခါနဲ့ နောက်ဆုံးပဲ a ci vial leh a lawmnu phiatsa sai cia ngai nawn lo hi au. Cih khawng in maw tawh it sia lua kisa pau siam kei le kikhial thei e maw. Ci bang dan hi in ah nuihzak huai mahmah ci ni. Tuate pawl bel ihmut suak loh nading ci ni in ah Lai Siangtho bel i sam kei in. Tua ciang a langkhat leuleu ah bang hiam cih leh, grasping God's hand ci leuleu in ah Pasian i khutletna mate taklam toi leuleu in ah number khatna bang sovereignty ci in ah Pasian i thuneihna. Kei bang sihna tuak ngekngek in ah bang hangin Topa nang sisak na hiam? U Kham hong sih lai in ah kei inntek thugen hi in ah a khasiatna dan gen leng lah i khitui luang dih cia ci in ah ciamnuih gen sim khat in ah gen to in ah bang teng gen kam cih leh, Zem Pau Pu nong gen, Sia Do Kham hong nutsiatna pen Zomite a dingin ah khaici bang hi ding hi. Nidang ciang khangno tampi tak khaici bang po ding hi. Sia Zam Bawi nong gen, amah pen a min zong Kham ahih mah bangin ah mi kikal ah, pawlpi kikal ah mate itna lei bangin ah hong kikham hi. Tuate Sia En No nong gen leuleu in ah bang gen hiam cih leh, amah pen nuntakna i cih pen duration hi lo in ah donation hi. Nuntakna i cih pen bangtan nungta tawh kitei lo in ah a nuntak sungin ah bangteng piakhia hiam cih tua ahih manin ah Sia Do Kham a pen thupi hi ci in ah Sia Do Suan Mung in ah hun hong zang leuleu in ah guai ka ngaihsutsut teh, Pasian in zong vantungah mihoihte mah na deihzaw hi in ah ei teng sang Sia Do Kham mah deihzaw hi ci ei ve. Hi sa mahmah ing. Tua ahih manin ah tu bang hiam cih leh Pasian in ah U Kham a bawl dia zong ko hong dong lo, hatlang behte zong hong dong lo, ko unau zong hong dong lo, hong lak dingte zong hong dong lo ahi ve. Hong dong le phalna het lo dih ve aw. Maw taw, tuate tuni ei teng i tut hang accident khat tawh ni khat ni teh si thei. Natna zong ngah thei ziau. Maw taw, zan lum in ah zingsang kitho nawn lo thei ve tun teh, sih nading baih mahmah lel. Tua hi teh tuni in ah Pasian i thuneihna i cih pen a piangna khempeuh Pasian in ah kei a dingin ah a hoih lam a piangsak hi ci i up ziau ding hi ve aw. Tua hi teh tuni in ah Pasian in ama thuneihna tawh na sem. A ut leh migilo khawng kitomsak lele a thei lo hi peuhmah lo. Ni khat ni teh vat ding ahi ve. Ngaklah lo lo ding. Tua Pasian in thei lua. I nget ma nangawn a thei Pasian. Tua Pasian in a septeh na khempeuh ama hoihsaksak a sem Pasian hi. Ahi zongin ah Pasian pen khial ngei lo a, ama septe man tawntung hi cih i lungtang ah i sup ding tua thupi ahi ve. Tua khit takteh bang hiam cih leh i nuntakna, Jesu i theihna pen i nuntakna good example hih ding thupi ahi ve. Maw taw. In, bangci leh nidang in ah siate khat in ah Halleluiah tam cihte pawl sum na khak nawn kei un ci ahi ve maw. Sia khat in ah Zangkong pan Kawlpi vanleng ah Halleluiah tam cih mahmah khat sum a khak leh kim lo ci mawk ahih ciang a. Na pen i nuntakna maw taw. Halleluiah bangzah vei i ci hiam, bangzah vei lam hiam hi lo ding in ah i nuntakna i thuman zo hiam. Maw taw, tua pen a thupi hi. Tua ciang Kha Siangtho lo tawh zong bangmah hi thei tuan lo. In tua hi ciang a nungah faith a cih khat upna ci tua om kei in ah tua teng i bup tuah takteh i nuntakna pen a gualzote kithei hi cih tua khat gen nuam ing. Tua ciangin ah Kha Siangtho tawh kidimna thupi in tua teng pen gualzawhna hi ding maw taw. Vangliatna ngah ding, tua ciangin ah itna nei ding cihte pawl hi in ah mihingte nuntakna ci ahi ve maw. A thupi mahmah nam nih om hi ci ahi ve. A khatna pen bang significant, kithupitsakna. Tadawngsa khat nangawn pen sum na piakte lawn phei vial lete hong hamsiat gawp thei ei suli khawngah. Mi khat hihna pen mi khat mah kiciamteh thei ding maw taw. Kisimmawh thei tuan lo. Nang tua khua pan hi teh, mi ai khua pan cih khawng. Ko khua bang hi le dang Saipi mual in minthang mahmah hi ve. Ak kang lai pen vom zo hi a kici ve. Mei lah tam lo mahmah hi ciam maw. Tua dan khawng ah hong kiatte pen nuam lo in ah U Kham pen heh khol lo e. Ak kang lai vom zo pa khat in ah US ah Pasian hehpihna tawh doctorate nih ngah zo kai leh hanciam un ci kik bilbel a man. Cih bang dan khawng e maw i kiat dan. Tua ciang security cih khawng mate tuate in hih ka gen nop hih thupi sim in ah. I sep loh ding nam nih ci ve. Pasian min zangkhai ngai a mate. Hatah khoi gen ciang them khat Pasian a thih khak ding lauhuai mahmah. Tua ciang hih a nihna a Kawl lai phone kibang lo ahih manin ah don't major on the minors a cih pen thupi sa mahmah tua them khat hong gen nuam ing. Vai thupi lo ahih kei leh na thupi lote khawngah sum tampi tak le hun tampi tangsak kha lo ding hi hang ci ahi ve. Amen. Tuni-in ah i buaipih mahmah hon khat ngen leng maw, a thupi het lo pawlkhat om ahi ve. Tua tentan kahna hong gen pa khat in ah tulai 1996 le lai pawl in ah a tapa in ah a sam sausak nuam, a pa in ah sam sau deih lo. Kinial kinial in ah a tapa pen a inn pan taikhia hi ci ve. Tua pa ta pen kum bangzah ciang kimu kik hiam cih leh kum 40 khit teh kimu kik pan uh hi ci ve. Bang hang, samsau le samto hun lel hi ci ve. Tua le tuni in ah biakinn sung bang tuni ah hih khawng na bawl uh teh ngaihsun ding le pawlkhat in ah hih carpet pen a sana hih ding maw, a eng hih ding maw, mawte, a vompian hih ding maw ci khawng kisel in ah kitawng in ah biakinn khawng pai zawh lo, pai lawh kei lecin a thupi le tuate khawng. Maw taw, hih pulpit hih lam a khoih ding maw, a kei le a laizang a maw cih khawng kisel gawp ding pawl hi lo ve. Ai, tua le siapan na cih tak in ah maw taw cih dih le lai ve. Tua sungah pawlpi up tak khawng maw taw WM te khawng cih dektak liang a nik lem liang khawng na pan mawk uh le pen tua pan tak lo hi a ci ai ve. Ka zang ngei khat a ban le nupa bang Falam lamte khat bel hih tuak in ah, ei lam bel hih tuak sam kei in ah kikhen hi ci ai ve. Bang hang kikhen? Haza sal dan tawh kisai lung kituak lo kikhen ci ta lawmlawm hi ve aw. Numeite bel amah sikan hi sitset nuam e maw, pasalte bel manlah pian ei cia salto ziauziau. Tua dan dih kei ve aw, u aw ci-in ah kitawng kitawng in ah kikhen ci liang ahi ve maw. Tuate i nuntakna tua pen themcik khat i gen hi in ah a thupi het lo, sum tampi tak bei, hun tampi tak bei i kitulh kiselnate tu laitak bang Kawlgam ah om leu cin muhkhen ta den ken lei thei zel e. Lutan muh nak thupi lo pen Kawlte mi thahna thupi het lo, a yang kithat ziahziah, thah tak vet lo. A sum a teng a tu lai zong thu khat ci ni. In tuate i nuntakna Pasian a dingin bang thupi pen hiam mate, hih kitot ding, kitot tak mah hiam, pan tak mah hiam? Kamtum nun khawng kituh a maw taw, nupa sung ahi zong kiselsel tak lo maw taw, bang thupi hiam? Pasian deihna bang hiam? Cih kan ding tua pen nuam ang. In ni khat lokho khat in ah ui talhat mahmah khat nei hi ci. Tua le, tua lai tua mawtaw tem la jeep a om lai hi in ah jeep khat pai peuh le mu ngei lo cia meital liang a delh ci. A ui nei pan zong a vengpa sam in ah lawm ka ui talhat na sa na, mawtaw bang makhelh vatvat zo ven a cih leh a lawmpan thupi na sa lo. Ken tua na ui tal in hat mahmah in ah mawtaw a makhelh le makhelh loh thupi sa kei veng in ah a makhelh phial zong bang lem lo de tam ci veng aw a ci cih dan a maw taw. Tua khat a ve ui tal mawtaw delh bang a maw taw na i delh delh. Tua ciah lungkim theihna khawng zong thupi nungak note tangvalte. A latest vive khawng deih kei in ah mawtaw khawng deih kei in ah maw taw kikhop kikhawm zo lo liang an bang ne zo pha lo cih khawng. I zah tawh lungkim ding mate bangin Pasian ang deihna bang hiam cih ding tua pen thupi hi cih tua themkhat a gen nuam hiam. Ina, hi takah themkhat a thupi ah obey, obedient a cih khat thupi sa ing. A vekin a gen zo ken in maw. Thumanna cih pen thupi mahmah ina Abraham nuntakna Pasian in na tapa ang pia in ci ve, tom gen pak ni maw. Mah zong piak sawm pah lian. A piak sawm takte bang ci ta? Kiging khin hi ci ve. Khawl in na pa mah maw taw tuuno khat om hi, tuutal khat om hi ci ci ve. Ei Zomite pen kheltat thei hi a ngei. No ci leng lah yes a ci nuam pawl. Gentehna na hong gen mai ning a min ina ko kizin ni mahmah le lung a tua John Thangpi pa, Pa Pau. Agape ah pawlpi upa sep cil lai ve. Tua le tua lai pen tua lana i praise and worship te om nai lo ina Sia Daniel ina khut siangthote lamto in i Topa min phat ni cih khat om ai ve. Tua le kikhop man ta. Khut lamsa ciah Pa Pau. Tua le Leipi Tuiphumte tawh kituak, "Ei, Pa Pau, nang a bang ci?" a cih leh, "Kei pen a thumang lua." Ci maw, "A bang hang?" a cih leh, "Ka siate un ah kikhop kipat cil in ah khutte lamto ni cin khiat kik ding gen lo, kei a thumang lua hi." Hi zahzah lai ve maw. A thumang hi ci tei ta zong lam aw, tua bang diang hi lo ai ve. Abraham un a Zomite khat hi zen leng, "Tuzing in a that ding na ci ve leh, a bang ci them thum?" ci dawt sun mi that suak ding ve maw. Pasian in pai a cih leh pai, Pasian khawl a cih leh khawl ai ve, thuman nai ci. Amen. Tua leh nisimin a Pasian thu mate a lungngai, Pasian aw za ngai ding mial kim ciat Topan thupha pia ta hen. Tuna hi teng themkhat en ni na koi, hi taka khat lo a pi khat kisam ei. Tangval maw papi khat ai cilcil phiat nan pai dih uh. Amah le tui mah toi leng hun mate khat ya laibu tawi pak ding e. Lai Siangtho bu sah pian khat hong tawi mai sin ua le. Tua le tel thei ni. Ai la tu na tua set kan pai pen amah a Satan dan cinin maw. Tu na ya zakna om ei maw. Simna om ei, sim a ngei. Study a ngei. Lungngai ngai a ngei, maw taw lot ngai a ngei. Ya. Pai khia ziauziau thei ve. Tua dena Pasian i khut letna i cih takte maw taw i nuntakna Pasian thu mang ding. Tua teng kigawm a i khut lang ni a mate Pasian a kammal i let khah takteh Satan in a mawkna mate hong sut zo nawn lo ahi ve. Lungdam ei, Topa'n thupha pia in aw. Tua pen i telsiam nang cihna hi in maw. Tua i tena nuntakna uh ah zaknop tak ei kei le hoih tak ei cih tua na bang kei, tu zan mahmah ciang na sin pah un. I sin pah ding kisam ahi ve. I sin kei le kingah lo. Tua mah Sente na bang ci, I hear and I forget ci ahi maw. Ka za ka mangngilh hi ci ahi ve. Ciang I see and I remember. Ka mu a ka ciamteh hi ci ahi ve. A tawpna bang, I do and I understand ci ahi ve. Ka septeh ka tel hi ci ahi ve. Pasian thu khawng i cih pen bang tawh kibang, setbing sin tawh kibang ahi ve. Tuipeh sin khawng. Tuipeh sin khawng lai bekin sim inla pek suk lecin, puak pah bilbil dih ve maw. Tua hi teh tuni in ah lettui kisam hi, i nuntakna maw. Lettui kisam hi hang. Lai Siangtho sim ding hi hang. Tua ciang a lungngai ngai ding hi hang maw. Tua ciang Pasian khut zong len in ah Kha Siangtho tawh kidem in ah ama vangliatna tawh hi mawk leng, i nasepna khawng a kuan hong simmawh thei mawk ding. Maw taw. Tua dan ahih teh tuni in ah i khantoh nading dal pen zakna bek tawh, Zomite nitum en tu in ah zakna bek tawh nitum hi lo in ah, tua i zakna panin ah behlap to in ah sim in mate, lungngai ngai in, lot ngai in ah, a langkhat ah Pasian khut zong len hi leng mi lakah niam het lo ding hi hang. Zomite Khristian a tamzaw ci in ah Zogam ah leitung bup ah kua gam zawng pen, Kawlgam zawng pen, Kawlgam lakah kua gam zawng, kua state zawng pen, Chin State. Bishop Bawi an hun zang ahi ve. Kachin ပြည်နယ်မှာ ဘာရှိလဲ။ ကျောက်မျက်ရတနာ သင်္ကန်း။ ချင်းပြည်နယ်မှာရော ဘာရှိလဲ။ ဘာမှမရှိဘူး။ ဘုရားပဲရှိတယ် ci ta ngial ahi ve. Maw, phat awm maw. Bangbang lo, Pasian bekbek om a cia, Pasian hangah hih ciang a tung hi. A in tua ciang bek tawh hi lo ding in ah, i pianthakna pen hell gam tawh kipelh nang ciang bek hi lo ding in ah, i nuntakna hi ah US te mah bangin i khantoh nading maw taw, i nasepna citak ding. Zomite pen citak nawn lo hi hang ci ve. Lutolte khat tawh ei Zomi khat meileng tuang khawm ci zen ve aw. Zomite pen them khat i pilna khat pen khel pil pian hi ve. Kei khat hong dong ning, na heh ken ci ci ve. ဟိုတုန်းက ချင်းတွေက ရိုးသားတယ်၊ ဖြောင့်မတ်တယ်။ အခုခေတ် ချင်းတွေက အဲ့လိုမဟုတ်တော့ဘူး ci a, ei mi pastor khat a dot leh, အဲ့လိုဖြစ်တယ်။ ဟိုတုန်းက ချင်းတွေက အင်္ဂလိပ်ချင်း၊ ခုခေတ် ချင်းတွေက ဗမာချင်း ci pong mawk hi ci ve. Tua seisai khawng zong kisai lo ahi ve maw taw. Zomite bang tawh kiciamteh, Vaphual tawh kiciamteh, Jesu zan tawh kiciamteh lai ve ang. Nidang a tapidaw suah ma citakin tun citak nawn lo ci bang hi tho ve, kilumlet hi ve. Tua hi teh tuni in ah, ken hong thum nuam ing. Malaysia tun nading in ah themkhat zuau namtui phuak kul ahi ve maw. Ei zong i tanaute pa ei. Maw taw, zuau phuakin kap kei. Ahi zong Pasian in lam honsakna tawh hih ciang tung hi ve. Ahi zong hih tak panin a zuau na khem nawn kei un. Jacob i nuntakna, na min bang a cih, a upa min Esau a cih laitak thupha ngah lo hi. A taitai hanga launa tawh thupha namtui lo. Vantungmi tawh kilai in ah, na min bang hiam a cih teh, ka min Jacob hi. Na min Jacob kici nawn lo dinga, Israel kici a cihna pan thupha taktak a sang pan ahi ve. Amen. Zong sang lo ding hiam? Maw, Pasian lam honsak hi, tua bel lungdam hang, a beisa hi ta hi. Tua kipanin ah thumanna tawh, maw taw, hih gamte zong a zai, a lung a zai mahmah bangin ah ei zong i gam zaisak ni. Tua ciangin ah i culture, i ngeina hoih lo pawlkhat pen puapua kei ni. Ya, sanggam Laituite zong om uh cin ah, mate, a kua hiam bel thei keng in ah. Ei mi khat tua Manlungte phawng om mah ci vaw. A van, a cawpuai puasa mawtaw tung tuang ci ve. A sipiaten na van khia in, mawtaw tungah tuang hi teh a cih leh, ken a tua van man a pia nuam, a pia nuam lo dan ahi ve. Kei puak hi a ci dan ahi ve man. Tua dan kha i Zogam pan pai in ah i puak i ngeina hoih lo teng maw taw kengkeng kha mawk hi ve. Maw, mawtaw tungah tuang gige na van puak leh gik lo mahmah dih ve. Hiah khiat suk dih lel ahi ve. Tun ei pen suang tungah kilam maw taw Jesu tungah a tuang hi ta hi ve. Amen. Puapua nawn ken, gimhuai lua hi. Maw taw, tua hi teh tuni in ah, ka gen nop a bang hiam cih leh, Zomite adingin ah a beisa hun, tu hun, mailam hun om ahi ve. Tua sung teng a bang, a beisa hun tawh buai kul lo hi. A beisa hun in ah na hau mahmah, na zawng phial zong kiphatsak nang lam lo, zawn lungneu nang lam lo. A beisa pen a beisa hi ta. Tu hun a nungta thei ding, a thupi pen tu hun a nungta ding hi ve. Pawlten vision golpi nei in ah, a kei mawtaw tua zah lei ning in ah cin kiphasak khol e. A lei nai lo pen kiphasak ta. Tua zong hi lo, tu hun a tawh nungta om thei ding. A yang a mailam pen upna tawh lametna tawh nungta thei ding cih hi vaw thupi pen. Amen. Ei mi khat bang tu hun a si ta in ah, nidang a evangelist Singapore khawng kipai ziahziah la, a heh suak pen ah, no, Singapore te pai, kipai, kiphasak kei un. London pai lai kha ning, hi zen ahi ve. Mawtaw ka lei teh a leivui khu zong namsak kha kei ning ci zen. Mawtaw bang nei man lo ang sihsan zen, ka lungnuam lo ve maw. Tuate ei mi pen themkhat i hihna ciang sanga lah kiphasak zaw thei. A yang La lungneu vang nak leng la lungneu gawp thei. Tua leh Pasian tate vapual banga citak teite tuninah mi lakah maizum kul lo mate, hih ngam lel ding. Tuate tuni bang nupite na model show khawng hih takte bel kei bang bel tua ding hi a ci kai ve maw. Pasalte bang bel tuni tak bel an bel le khin sam vengin mata, coffee khawng bang bel lim kha ding ai ve. Cina nupi tang thuping sang hi gam tawh kizui man na nungta theu cina thuping sang kai leh. Tua leh dena kong gen mah banginah buffet hi mawk aite a tawmna lamah cininah Pasian ompihna cih khat themkhat en nuam ang. Paikhiatna 33 a neu 15na. Paikhiatna maw, Exodus 33:15. Ei Philippine ten bel amau Mangpau siam mahmah yang i tanthuat kibang lot. Exodus ci se ven maw amau bel. Pawlkhat ten pusuahna ci ven maw, ei Lai Siangtho translate tuamtuamah India lam ten. In Paikhiatna ci photphot ne bang bai zonginah i le bang leh. Hih pen Mosi le Pasian a kiona hinah Mosi thungetna ci ni. Mosi Pasian a sap masakin a bang gen hiam cih leh, Topa aw, kei ka pau awk inah hi thei keng cinah kidekdek ai ve. Mosi in a tawmna Pasian ompihna thupi sa lua mahmah maninah bang gen hiam cih leh, nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in na ci ai ve. Tuninah i thungetna, i nasepna, i pawlpi phuhna, i nasepna koikoi pai zong i kitenna i nupa kalah Topa nang nong paipih kei ding leh ko pek hong omsak ken ci i thungetna hi ta hen. Tua khit teh Piancil a lian 39 a neu 1 paninah 23 ciang om inah a thupi teng sim zahzah nih hun om nawn lo ahih maninah Piancil 39, inn pan na sim mai vo, kei gen hong ngan la. Bible study hi lo ahih teh. Tua sungah Joseph tangthu om hi. Joseph nuntakna pen bang paninah langpan nang kipan hiam cih leh a innkuan sung pan hong kipan ahi ve. Tuninah makai khat na hi zong, sia khat na hi zong, ahih kei leh Sunday school sia na hi zong, koikoi ah i galte pen a pualam pan hong pai viavua lo inah a sunglam gal pan hong pai ve. Leitungah otadai a sau mahmah, The Great Wall of China a kici pen pi 1000 vala sau hi. Zong sah mahmah hi ci hi. Khapi tung bang pan zong a kimu zo dektak phial dan khatah gen hi. Tua pen a pualam panin a gal a pai theih loh nadingin a dalna hi a, hun khat ciangin ah galte a sungah lutin ah that ziahziah hi ci ve. Bang hang a cih leh a kongcingte in golhgu lai manin ah maw, amau sung mah lutin a that hi ci ve. Tuni-in ah Topa Jesu mahmah zong ama i sung pan a nungzuite 11, 12 pan a khat in na lehhek hi, na mahmah ding hi. Unau sung khawngah zong i sanggamte khat kon gensiatte na mahmah hi ve. Pawlpi makai na hih leh zong, WM makai na hih leh zong, hiah pastor na hih leh zong, na pawlpi mi sungah na huhhuh khat, thu na ngetsaksak, a sih ciangah zong na vui ding khat in deihtak a hong langpante na mahmah ding hi. Tu laitak mahmah zong Singapore ah City Harvest a pawlpi upa teng mah na lehpan ahi ve. Maw taw, mihing pen i ki-itna pen kiciangtan thei mawk ahi ve. Aw, hoih mahmah teh a kici khat in ah sawt nawn lo maw taw. Ei khamtung a bang khat in ah Meitei gun ah tui a luan lai teng cia Lengtong Pauno la pen sa ngaungau hi cia ve, lawmnu tawh kiten ma. Kiteng in ah ta nih le thum hong neih takteh, themkhat huih hong nung in ah tui hong khang hi tuak inn sungah. A zi in zong, "Aw, u aw, Meitei gun kang ta hi ve maw?" a cih leh, "Kang lo lua kisa, tui khang in ah singkhuah suang tum a ta hi," ci bilbel hi cia ve. Kitom khawp ahih cianga in kang thei, i itna pen kang thei ve. Tua hun takteh hong it penpente i gal suak thei. Tua ahih manin tuni-in ah bang hiam cih leh Joseph nuntakna a sanggamte in zuak. Tua ciangin ah pai suksuk in ah a tawpna 23na bang gen hiam cih leh, Pasian in Joseph ompih ahih manin bang ci ta, a hihna khempeuh ah daupai hi. Halleluiah. Tuni-in ah mi tampi in ah ei mi sung khawngah ka vui phan nai kei in ah thu gen leh ei pen hatah bek tua ve. Ken hatah ka gente bel i mutsuak loh nading le tua tung pan tengkhan sai lak nading a a hoih thei teng ka teel hi in ah. Joseph tangthu gen, u sep, sep, sep khawng cin tua teng nui zaizai ve. A tua sep, sep a bang om mawk hiam? Greek pau lai sam lo maw taw. Tua cianga a tua Lai Siangtho sungah om lo tengte buai hi ve. Lai Siangtho siamte na gente, Joseph i gualzawhna pen ama i hoihna hang zaw kei in ah Pasian ompihna hang hi bek hi ci ve. Na up kei uh leh 1 panin a 23na ciang na sim un la na muh kei uh leh hong gam vo, dollar bang zem khat hong pia ning e. Li vei sinsen, Pasian in, Topa in Joseph ompih a cih na om ding hi. Tuate a Greek zong kul nai kei. Lai Siangtho sim ta maw, tua dan sim leng nuam mahmah hi. Maw taw, sim sim nop am. Tuate Joseph i gualzawhna pen bang hiam cih leh Pasian in Joseph ompih hi ci ve. Tua ciangin ah a tangteng gen nawn kei ning in ah, Zawl mit phei zel dan ahi ve maw. A tonu in ah amah ut lo, zolzol ut lo, ni khat ni in ah ci ahi ve. Mi kuamah a om loh laitakin ah ci ahi ve maw, a tonu in ah. Satan zong maw, hong en in hong gemgem in ah a kuat sen dan siam mahmah ahi ve. Mi om loh laitak a, ahih leh lawmpa ut lo. A ut loh takteh a jacket pan man hi ci ahi ve. Lawmpa in a jacket nusia taisan ci ahi ve. Lai Siangtho pawlkhat bangah pen tua lai in ah hih dan a om lenlan lai maw in ah, khanglui papi dan a maw taw, a sung lamah zong om mel lo te pawl a kiteng hi ding hi in, a guaktang a tai zong hi kha mai ding hi ci ahi ve. A guaktang a tai a maizum ding sang a, Pasian mai le Topa mai ah mawh ding pen ut lo zaw taisan ngam hi ci ahi ve. Amen. Tua tuni in ah en i taisan ngam hiam maw taw, zetna khawng i samsam kha hiam? Kamkhen bangin bel Pansudan ah nungak khat mu in ah Satan hong zet in ciang et le pia lo in hong haza lua ci lai ve. Tua hi teh en pen maw taw, in ah bang, tua simsuk suk leng maw, bang gen lai zen hiam cih leh, Joseph ngaih bangin a mel hoih hi ci ahi ve. Kei bang bel phadawm lai ka, ka mel hoih lo in ngaih bang se ka cia maw, zetna puak khak lo bil ve le. Joseph pen a mel hoih le ngaih ban thuah maw cia baih lo hi tua ka ve maw. Tua hi teh hiah praise and worship makai cih khawng, music siam cih khawng, thugen siam cih khawng, min zang nopsa le hoih hong kisa dandan mawk in ah zetna zong tampi a nai ve. Maw taw, ci dan in ah i kidop pah ding. Tua teh mi a om loh laitak a i hihna pen a man pen hi ci ahi ve mipil ten. Kuamah om et loh laitak a, zum sung khawng ah sum khawng sim in ah kuamah om loh laitak a i lungsim puak zia pen thupi pen hi ci ahi. Ei bel mi tampi an le nuamsa hi veng maw. Tua hi teh i hihna taktak pen kuamah om loh laitak pen a nasia pen hi ci. Tua le themkhat makaite tha kong piak nopna le warning kong piak nopna. Piahtana khat om teh hong kigen masa pen, ki-um masa pen hi ci ahi ve. Lawmnu in ah evidence ding a jacket man lian. A lawmpa tun teh det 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 sa mah teh siam mahmah hi tua ka hi ve. Tua pen evidence om mahmah hi ve. Leitung ah maw, thu kinei lo ci ni ah Sydney bang tam mahmah ci ahi, US ah. Evidence bang hiam, a thau a tha ahi ve. Joseph pen ama lam a pang ding Sydney zong om lo. Bangmah zong phun lo. A cih leh, thong kinei cih leh zui lel. Bang hang hiam cih leh, a paipaina Joseph Pasian ompih a, a ma pai hi ci ahi ve. Thong sung tungte lam a pai veve. Tua hi teh evidence om le om loh tawh kisai lo hi, a man taktak Pasian muhna. Evidence om loh hang a man pen a man. Evidence om hang na zuaupi leh man tuan lo. Tua hi takteh i nuntakna tua Zakanan bang ci ta. Thongkia in ah, nang bang hang a thongkia na hiam cih leh, nga man ka nih cin man khat sui khamsak ahi ve. Kawlte ah zong hoih bilbel maw taw. Thuman mahmah ka hih ciang cin man khat sui khamsak in ah thongkia. Tun ngaihsun ni. Joseph bang hang a thongkia, a thuman hang ahi ve. Nungkum in ah tui cin hong tung cin ei, tui hong khang. Mun khatkhat pen tui in tum. Ei mi pawlkhat pen Judahte mah bang, ka lai tuate a gilote tui in a tum mah ding hi ci. Ei, pau nai kei vo, ei ate zong hoih tuan lo hi, cik teng vat ding hiam cih khawng e. Mittaw, a neu tua kipan mittaw khat Topa Jesu in damsak ahi ve. A gei a Pharisee ten bang ci, kua mawhna hiam ci ahi ve. Topa Jesu in bang ci, kuama mawhna tawh kisai Pasian minthan nading hi ci ahi ve. Tuni in khatvei teh i tuahsiatna khempeuh zong maw Pasian in dan hong pia hi sam lo hi. Pasian in na mawhna tawh in tuakin dan hong pia leh no pen hong thei kei bel tuni in hi takah hun zang lo mek ding hi ngei. Ei mi Sia Kham Bawi hong sih lai in ah, bang hangin ahi Sia Kham, Sia Hau Lian Kham si baih mawk hiam? Bang khelhna nei ciam cia khuaisan khawm le Sia Pum Za Than hun zang. Tu laitak in ah Pasian mizatpa bang hangin si baih hiam cia khuaisan na dot sangin ah, nang a gina het lo pa, a gina het lo nu, tu tanvei bang hang nungtak hiam cih kidong zaw in ci. Tua hi teh tuahsiatna khat khawng i neih takteh mawhna hi pahpah sam lo. Pasian minthan nading khawng nei thei ve. Tua tawh i etkak dingin ah tawpna pen ah Luka lian 8, a neu 22na en ni. Luka a lian 8, a neu 22na, tom mahmah maw, sawt lo ding hi. Hai leh, Luka 8:22na, ni khat Jesu in a nungzuite tawh gunkuang khatah tuangin gal khat lamah kah ni ci-in a paikhia uh hi. Amen. Gal khat lamah kah ni ci-in ah Topa Jesu in sam hi. Kei leh hih en pak ni. A sawt lo a, huihpi nung in ah tuihual in a gunkuang uh tum hi ci ahi ve. Tum in ah lau mahmah ci. Tua laitakin ah Topa Jesu pen gunkuang nung lamah na hi ci ei. Kidong vo, Lai Siangtho simte khuaisan khawng dot hun. Bang hang a ihmu ai tam? Ai, Topa Jesu pen mi la hi, Pasian la hi teh, a mihing hihna tawh tawl hi ding ahi ve. Ai ang kei hi, kei commentary ah maw, Peter Yu-te, Johan-te pawl, ngabeng mi ahih ciangah, ngabenna thu kikumkum in ah, a Topa Jesu la hopih lo ciah cim lua ihmu khawng kha ding ahi ve. Amen. Tuni na zong hiah i biakinn sungah Topa ci-in a bia bia pong in ah, amah hopih khak kei leh a ih mun na suak kha dei ve. Hopih, ei tawh omkhawm Emmanuel Pasian pen i hopihpih ding a ut man a, ei tawh omkhawm ding tuaksuk ta ngel hi ven. Maw, Pasian pen hopihpih ding, i thungetna tawh, i upna tawh, maw tawh, lasakna tawh, i Lai Siangtho i simna tawh hopih a ut Pasian ahi ve. In tua khit takteh Topa Jesu in bang ci, upna neu mite aw, tu tanvei bang hangin lau na hi uam, ci-in ah a tawpna lamah bang ci ta? Hih pa pen kua hi mawk hiam, ci sa nuai ve. Tua mah deuh nen leu cin, cina damsakna, dawi hawlkhiatna min ah, a Topa Jesu pen amau ding a, a damsak thei ciang, a dawi hawl ciang bek a na mu in ah, huihpite tungah thunei pa hi lam tua tungah thei pan nuai ve. Amen. Tuni in ah, hih sungah, hih tungtawn a i lak ding ka deih pen bang hiam cih leh, tua a sap masakna thupi hi. Tun thusuak na um khak uh leh, kei zong thusuak um ing, a mante um, a man lote um lo. Hi lel lai ve. Bang cih leh, ei khat hi leng, Topa Jesu in tua huihpi a tuak ding pen nak thei mahmah dih ven. A yang tua a sapna thupi ahi ve. Hong pai un, gal khat la pai ni a cih teh, zui pah lian. A yang mau tua pen a kammal limtak a ngaihsun kha lo ve. Lam laizang a tun takteh, huihpi nung, tui in tum dektak. Amau pen a si ding kisa. Bang hang, a sam pan ah gal khat lam a pai ni a cih pen amau phawk kha nawn lo. Ahih kei leh muang tak lo ahi ve. Pasian pen hong sampa pen zuau lo hi ven. Ei mi pen zuau lua kisa, i kammal zong i khel ding ka ut khat. Naupang khat hong kap leh, na nau na khem o ci maw ve. Khem ding maw taw. Khim ding ci leng phadawm lai maw. Na khem o ci maw cia, khem ci tang ma khem. Ci khang pai ei. Ngal khuang. Palikte nong man ding ei ci mawk hi maw ei pen. Khem ci tang ma khem na ding tawh kipat ta maw cia maw taw i pau limlim zong. Lem lo ai ve. Mi khat bangin ah, poisa khat in mi tei ta suli kei a khem ci ta khem le, khem zo lo ciang ah. Deih taka kong khem zong kikhem zo lo kua na hi a ci. A he suak kei ci dan a maw. In tua in ah ka gen nopna bang hiam cih leh, Topa Jesu kei bang hi leng, koi, Peter Yu Zawangte na kigual vo. Den ciang nai lang khit teh, guah hong zu ding in ah, huihpi hong nung ding in ah, lau kei un ci ding hi ve. Topa Jesu in tua ci lo. Gal khat lam a pai ni ci pen kicing lua hi ve aw. Amen. Tua pen amau na za kha lo. A si ding kisa. A yang gal khat lam a pai ni a ci pa kammal pen zuau lo maw cia gal khat lam tunpi ahi ve. Halleluiah. Tuni in ah gam nihna kantan, gam thumna ciang dong tung. Pasian hong hopihna, tua ta pawlpi phut in ahih kei leh, tua taka nuamsa in cia Topa hong hopihna tawh a kipan tampi tak om hi hang. A ya kikal ah, mopawi bang deih taka bawl kei maw taw. Ta hih kei. Na sia mahmah ci ni. A tua pen huihpi guah tui hong, a meitui gon hong kan pian ciang a hong nuam nawn lo maw taw. Ahi zong bang hiam cih leh, gal khat lam a gal kah ni ciang sampa nung na zuih nak leh hong tunpih tektek ding hi. Ka khuavengte khat uh, Mosi thu pen themkhat za ngei dan ahi ve. Sa beng a pai leh guah zun tui khang gawp in ah, a cih nading thei lo. Lei la om lo. Ahi ciang amah zong a ngaihsut teh, nidang in ah siate khat in ah Mosi in ah San Tuipi deih ta sat leh tui kang cih khat za ngei i lai ve tua zong. A Lai Siangtho mun zong thei lo. Mosi Pasian, kei Pasian cia a thaute deih taka tui a sat leh kang lo. Amah tuaksuk, a tui in taisuk. A yang a tua Mosi cih a theih kiukiau in maw, amau khua lamah na sep kha bilbel. Gim bel gim mahmah sa mi tuak ahi ve. Tuate ka gen nopna, Pasian um limlim leng hoih hi ve aw. Maw taw, an kamtang cia nupna na neih uh leh hih mualpi kikhin ding hi ci ahi ve. Tua hi teh tuni in ah mi namdangte le bata i dangte in ah a upna uh lian mahmah in a up uh Pasian pen neu mahmah hi ve. Ei a pen i upna a neu mahmah hang ci ni bilbel in ah. I up pa lian lo mahmah hi ciang a, a puanmawk themkhat, a puanmawk tem na lawn khak bekbek zong kidam zo hi aw. A lima kipai nangawn dam zo maw taw Peter Yu te. Tua hi teh um limlim ding hi aw. En um nai lo in ah. Maw taw. Bang ci ni a, tante a nei pah, maw taw, dauh pah hi ve. Tua hi teh tuni in ah um limlim ding. I up ding pen bang Pasian kammal ahi ve. Mi khat i gen hi lo ding in ah, Pasian kammal in ci hi. Topa Jesu an a tan laitakin Satan na zet in ah bang tawl hiam cih leh, nang Kha Siangtho namsau tawh kong vat hi cihte pawl zang lo ahi ve. Satan gual lel in tai ta cih khawng zong hi khol lo in. Topa na zet ken, Pasian kammal in ci hi, ci ahi ve Satan lau pen. A tua nangawn zong na sung a om leh hi pan le bo. Um cih lel pen dawite nangawn zong um in lau hi ci lai ve. Mau kizopna nei lo maw. Tua na sungah Kha Siangtho nei a, maw taw Pasian kammal, nina banah len kipa na om takteh, na ma bang ding. Tuipi nong nawk hang lau lo ding. Tua bang, hong sampa kua. Gal khat lam a pai ni a cih pa pen, muanhuai lua hi. Ei a te bang lo hi, maw taw. In tua hi teh, lai-at siampa khat in ah bang gen hiam cih leh. Kei bang zong kei nuntak a ding in ah, kituak mahmah ci bilbel ni. Tui thuk sungah, Pasian in ah hong paipihna pen tui tum mang a, maw taw, a cimawh ding a hong deih kei in ah, ka sian semsem nading ang deih hi ci hi ve. Amen. Tuni nasepna haksatna tampi tak om toto leh ka ute banban kha dong sih takte ken, nidanga U Kham a teng tun sep lo phamawh deuh ve aw cin ken tha ngah kik zen e maw taw. A kisi ding veve lel hi maw taw. Pasian in nuntakna laksak teh Pasian tungah khuaisian thoh lo ken. Topa bang hang hih bangin hong laksak na hiam cin heh sawm lo. Aw Pasian, ka sian semsem nading, nangmah tawh ka kinai semsem nading ahi vaw ka cih takte suakta gospel ang paikhia thei hi zen ing ei. Tua hi kei leh kah cih taka ka pa Tulsa pana Zangkong lam zot ding lo ngal a dang om lo. Tua ciah Pasian hoih a manat hi ciang hong ding thei. Tua hi teh Pasian in hong it hi, hong ompih hi cih i theih nading zong pen na lamdang hong piang kei ding zong hi masa lo ahi ve. Karl Barth a kici theologian khat in ah, Jesus love me, this I know ci, ama phuak hiam khat i ngel in ah, Jesu in hong it lam ka thei hi ci ve. Bang hang? For the Bible tells me so ci ve. Lai Siangtho in gen hi ci ve. Tunin dam zo a ci kua? Lai Siangtho dam zo a ci, dam zo ahi ve. Amen. Tua tunin ah hih Lai Siangtho tungah i upnate i zawn ah mi gen pongmawk tungah hi lo in ah i upna pen Topa tungah i koih nak leh Pasian in ah eite pen a gal khat lam hong tun takpi ding a, Mosi in ah Topa nang nong paipih kei ni leh ko kia bek hong paisak ken a cih mah i paina i sepna khempeuh ah Pasian lo tawh ton sawm lo in ah Pasian mah tawh omkhawm ni. Pasian tawh omkhawmna in pen haksatna om lo hi peuhmah lo in ah om lo ding hi. Tuihual teng pai ding hi. Maw taw, huihpi nong nawk ding hi. Ahi zong a gal khat lam hong tun teitei ding Pasian kamciam hi. Halleluiah. Tua teh, a tawpna lamah hong cici leng ka lawmnu in zong nang pen hun na zat teh a tawpna lamah cih pen thum vei bang om thei zel in ci in ah a tawpna lamah hong ci nawn kei ning in ah a tawp taktak nading in ah ci ni. In tuni in ah Zomite bang hang in ah zawng kei in ah khangto lo hiam cih leh tuni in ah the gospel of salvation le the gospel of kingdom cih khat om ahi ve. Tua teh i nuntakna zong mate pilna hauhna cihte pen i hanciam kul e. Phiatlan tawh kingah lo hi. Thalawh zek mah zong kul ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah bang hanciam ding hiam cih leh i nuntakna halleluiah bek a ci lo ni in ah i tuntunna i hong omna ah Pasian i hoihna pen a minthangsak ding in ah Pasian in eite mimal kimciat hong piak nading in ah na khempeuh i et takteh a hoih lam in ah a mu thei ding. Tua in ah tuni in ah kong gen nop pen bang hiam cih leh hiah Zogam bup ah koikoi om zong a tam cih pen thupi lo. Halleluiah. Tawm mahmah ding ahi hang a disciple hi peuh leng koikoi ah i pai zong bangci le a kilawhcing ahi ve. Tua tawh kisai in ah themcik khat kong gen nop ah tun Africa gam pen Khristian gam hi in ah ahi hang a gamtat hoih lo, natna dim. Maw, Khristian ci leng lah Khristian gam hi ci ve, Nigeria khawng khangto lo zawng kei. Thadah pian hi tuang maw, mi vomte zong maw, ka zakzak teh. Ei Zomite pen thadah lo ding, na sem ding. In khat ci tu na gentehna tua ISIS te pawl. En minthang mahmah na mi khempeuh ci leh mi tawm lo ahi, mi tawm lo. Tua leh same sex marriage maw taw i cihte zong a mi khempeuh hi sam lo nai ve vo maw. Sam lo nai ve vo maw, ci mawkmawk ni. En pen American khempeuh a tua ci ding sa. A minthang mahmah bang hang? Mangte in ah 80-20 rule cih khat om ahi ve. 20te in ah tua 80te pen luan mu zo ci ahi ve. Tua ciah i mi kimciat in den a gen mahmah in ah disciple, maw taw, disciple taktak, inform ciang bek hi lo ding in ah a transform, a kikhel nungzuite leh i om omna hiah Mangkangte en ding nangte Pasian thu a gen ding ve. Amen. Tua manin ah hiah a tawpna hiah Malala a cih khat na thei ngei uh hia, Pakistan te hia. A naupang penpen Nobel su a ngah hi ve. Tua nu i kammal themkhat sim nuam ang. Laikung khat, sangsia khat, mate, one idea khat in ah can change the world ci ve, leitung khel zo hi ci. Tua ciang ah lai siampa khat in ah bang ci hiam cih leh maitaina khat tawh lawm hoih kingah a, kammal khat in kitonna vengsak hi ci ve. Nidang in ah gamlaite hiam khat mi nih kitawng ci ve. Kitawng, nang mawh zawte, nang mawh zawte kici, khawl thei mahmah lo. Nai khat bang sawt kei ta. Tuate pasa khat in ah, sia khat a ci hiam khat in ah, a cihna ding thei lo cia. Khawl vo, khawl vo lawmte, no mawhna hi kei vo, kei mawhna hi a cih leh khawl lian ci ve. Maw, kammal khat. Cia khat vei et kiau in ah, mate, kizopna khat pen lemsak thei hi ci ve. Cia mi khat bekbek in ah na nuntakna hong khel thei hi. La khat in ah, one song can change a moment. I lungzuan mahmah laitakin ah, kei bang tua Planet Sekate ah cover a cih bang mate, ka sak ciang tha ngah dandan kai ve. La khat in ah tha hong pia thei hi ci. Idea khat in ah zong leitung bup khel zo hi ci ve. Tua in ah kaltul tampi suan nading ah kal khat tawh kipai hi ci ve. Tuate a tawpna bang hiam cih leh, but a prayer can change even the impossible ci ve. Thungetna khat in a piang thei lohna khat khel thei hi. Tua manin ah tawm ta hang, Zomite tawm hong ci lo in ah, Zomite 10 i phak leh, 100 i phak leh, maw taw, a za ciang bek hi lo in ah, a kikhel vilvel. Zomite a citakte, vaphual lungtang a nei, Jesu san tawh kiciamteh, Kha Siangtho tawh a kidim i nak leh, Zomite pen ni khat ni ciangin ah company bek a nasem hi lo in ah, Zomite company ah mi tampi nong sem ding a, maw taw, Mangkangte nangawn in ah hih Zomite pen thupi hi, etteh tak hi ci-in ah, ei a pen thupi hong sa ding hi. Tua pen bang hiam cih leh Jesu hang hi ci-in ah tuni in ah hih teng tawh a kihanthawn hi hang. Gen khe lam la kimaisak ni in ah, a hoih sun teng Topa in ah mimal kim ciat in ah nuntakpihna in ah thupha hong piaksak ta hen.